Ok. Bueno, feliz anochi rumannan. Feliz anochi pa un y tur tambe di mi banda. Eh, contento cu nos por a join awe nochi riba e dushi djabierne a tardi pa nos rumannan na Kòrsou i esnan na Hulanda ya solo a baha kaba anochi. Nos sabi ku segun Beibel dia ta kambia na bahada di solo, dus un felis sabat pa un i tur. Ok, awe nos ruman Argenis di un manera of otro no por ta presente. Ok, anto di mes ami, uh, esnan ku no konosé mi, mi nòmber ta Steven. Ok, anto nos ta traha huntu den e obra akinanan. Dus, kaminda e no por tei, kaminda ami por asistiele den e kuadro ei mi tambe tei. Dus, ya rumannan tin un idea dikon ami tei awe i dikon Argenis mes no tei awe. Ok, pero su kasá si ta on huntu ku nos, nos ruman Ana t'ei. Dus huntu asina nos ta bai studia un porshon awe di e Palabra di Dios. Ok, ruman Ana por hasi un orashon pa nos por start? Sigur ku si, hermano. Ok. Rumannan, nos ta ban resa. Tata Santu, Tata di amor, Señor, nos ta sumamente kontentu i agradesí ku awe un biaha mas nos por uni pa asina nos bin siña porshonnan di bo Palabra. Tata Santu, nos ta pidi bo dota nos ruman Steven ku bo Espíritu Santu pa asina e por wòrdu guiá pa e por papia tur loke ku ta bin di abo, Señor. Tata Santu, prepará kada persona su kurason pa asina nan por risibí tur loke ku nan ta bai siña di awe i laga pa bo Espíritu Santu t'ei presente kinanan meimei di nos pa e por duna nos entendimentu pa nos por komprondé tur loke bo ke papia na nos kurason. Tata laga pa e lès aki ta un un lès bendishoná i tambe nos ke yama bo danki pa e sabat aki Señor ku bo ta bendishoná nos riba e dia aki. Tata Santu, danki pa skucha nos orashon, den nòmber di Hesus, amèn. Amèn, amèn. Ok, dus awe nos ta den e lèsnan básiko. Siman pasá tabata tin e, pa dis un recap, siman pasá tabata tin e lès di e Palabra di Dios, e Beibel, e e e rason dikon nos mester studia e Beibel. Anto mi kier a kue djis un teksto Djis pa recap locual cu a worde studia siman pasa, mi ruman Ana den Salmo 119 y e versiculo 105. Nos ta bay lesa Salmo 119 versiculo 105. Yes. Hermano, ayera, no? No siman pasa, pero ayera. Ayera. Sí. Ok, ok. No ta problema. Salmo 119. 105, ja. 105. Ok. Ok, e palabra di Señor ta bisa, Bo palabra ta un lampi pa mi pia i un lus pa mi kaminda. Yes. Ma e palabra di Dios ora ku nos sabié e ta duna lus. E ta lusa nos kaminda, e ta lusa nos entendimentu. Dus ta p'esei e palabra mester wòrdu abrí pasobra e ta un lampi. Awor imaginá bo si ta sukú, anto bo no tin un lampi sendé, bo ta kana dal bo kurpa. Bèrdat? Trompeká, dal abou. Dikon pasobra bo no ta mira I e Palabra di Dios ta un lampi pa nos. Anto, pa nos kue e último vèrs di di e rekapitulashon di ayera, nos ta kue versíkulo 129 tambe, hermano. Bo testimonio ta maravioso, p'esei mi alma ta warda nan. I e 130? E habrimentu di bo palabranan ta iluminá, e ta duna komprondementu na e simpelnan. Juist. Kuma e palabra ta iluminá i e ta duna komprondementu. Ta p'esei ta hopi importante e studio di e Palabra di Dios, tantu personal pa bo mes, ok, i tambe kolektivamente, ora nos ta join asinki huntu via Zoom òf bo ta bai un iglesia kaminda e bèrdat ta wòrdu presentá, ta hopi importante pa bo keda den e palabra. Bo por hañ'é via kantika, via un Zoom manera awenochi na iglesia. Of mas mihó bisa ora bo mes tambe ta studia. Dus, semper tin e Beibel pa lesa esaki ta hopi pero hopi importante. Ok, awe nos tene les dos, e siguiente les, ku ta titula Ora ku e tempu a yega. Kua tempu? Kua tempu nos ta papia di dje akinan? Ok, nos ta bai yori den Skritura. E versnan tambe ta riba screen, mi ruman Ana. E ta bisa kon e kreashon di Dios tabata ta. Paso nos a studia yori ayera e palabra di Dios, e importansia di e palabra di Dios. I awe nos ta bai wak kiko e palabra di Dios ta siña nos. Ok, kon e kreashon di Dios tabata ta i kon Dios a krea e kosnan den e mundu aki. Ke ta bisa den Génesis un 31? I Dios a mira tur loke el a traha, i ata, tur kos tabata masha bon. I tabata atardi i tabata meinta e di seis dia. Juist. Ke men, den Dios su kreashon, nos tur sa, den e Génesis kapítulo uno, bo por les'é kompletamente, sigui pa e kapítulo dos, tambe ta sigui amplia e siman di kreashon i tambe e kreashon di mas bunita ta ami i abo. Se kora bon, un mata en tin mente, ok? Un bestia e tin mente si, pero e tin instinto. Bo manera, ta usa e mente manera nos ta us'é. Ok, ke men di tur loke Dios a krea i nan ta butá, pero es parti di mas speshal ta ami i abo. Laga nos lesa Génesis un 26. Génesis un 26. I mira kiko Dios ta bisa nos akinan. E ora ei, e ora ei Dios a bisa, Laga nos traha hende segun nos imágen, konforme nos semehansa, i laga nan goberná riba e piskánan di laman, i riba e paranan di shelu, i riba e bestianan di kria, i riba henter e tera, i riba tur bestia ku ta lastra riba tera. Ke men Dios a krea hende, mi rumannan, pa e hende goberná. Dus di otro palabra, e hende ta riba e bestia, no e bestia riba e hende. Ke men hende ta esun ku tin ku goberná Dios su kreashon, el a duna Adam esaki pa hasié. Versíkulo 27 bo. I Dios a krea hende segun su mes imágen, segun e imágen di Dios El a krea hende, hòmber i muhé, El a krea nan. Juist. Ke men, den otro palabra, Dios a krea nos den su imágen. Nos ta speshal pa Dios. Nos a wòrdu formá den su imágen. E bestia no, e mata no, e seru, e laman no, pero hende sí. Awor, mi ta kòrda e Mateo seis, tambe ta bisa algu masha speshal mes. Mateo? Sí, sí, Mateo. Nos wak e Mateo un ratu, hermana, djis pa nos tin un idea kon Dios ta mira nos komo su kreashon. Ok, laga nos wak Si mi no scoe ora e versiculo 30, si? Si. E ta bisa, Ma si di tal manera Dios ta bisti e yerba di sabana, ku awe t'ei i mañan ta wòrdu tirá den fòrnu, e lo no hasi muchu mas pa boso, o hendenan di poko fe? Juist. Ke men nos bal mas ku tur e kosnan aki. Wak e versíkulo 26 awor, hermana. Mira, e paranan di shelu ku no ta sembra ni kosechá ni ta warda den magazina, i tòg boso Tata Selestial ta alimentá nan. Boso no tin muchu mas balor ku nan? Amèn. Mir'é, ke men eigentlik nos komo ser humano awe sinti bo privilegiá, sinti bo stimá pa Dios, dikon boso bo bal muchu mas ku e kosnan aki? Ta e úniko parti ku Dios a baha abou pa forma tabata ser humano. Ok? Dus nos ta speshal den bista di Dios. Ok, biniendo bek, Génesis un 31, Dios di ata tur kos tabata masha bon. Pregunta, tabata tin fayo den Dios su kreashon? Nos ta kere ta tin fayo den Dios su kreashon? Nos lo skibié den e chat. No ta tin, toch? No. Ok, dus... No, no tabata tin. Ke men, Dios su kreashon ta. Perfekto. Perfekto. Juist. Ban sigui awo i ban wak un mas kreashon di Dios. Hermano por lese Ezekiel 28. Bo tabata na Eden, e hòfi di Dios. Bo tabata dòrná ku tur sorto di piedra presioso, rubí, topasio i diamanta, berilio, oneks i jaspe, safiro, turkesa i esmeralda. I e obra di arte di bo monturanan i bo skarnirnan tabata di oro. Riba dia ku bo a wòrdu kreá, nan a wòrdu prepará. Bo tabata perfekto den bo kamindanan for di e dia ku bo a wòrdu kreá te na e momentu ku inhustisia a wòrdu hañá den bo. Juist. Ke men di kon e angel aki tabata ta? E Masha tabata bunita mes. Masha bunita. Precioso. Anto versículo 15 ta bisa ke ta ta? Perfecto. Perfecto. Ke men no ta tin un fayo den e angel aki, of mihó bisa den nun dje angelnan tampoko. Amen. Dus Dios a krea e mundu perfecto, no ta tin fayo den dje. Dios a krea e angelnan, souiso e angelnan a wòrdu kreá promé ku mundu a wòrdu kreá, e angelnan a wòrdu kreá. Ok? Dus hende, e mundu a bin despues, pero e punto ta, tur kos ku Dios a krea ta perfecto. E Perfecto, amen. mundu, angel, hende, tur loke Dios a krea. Alright. I ora e pregunta ta bin. Ki e pregunta ta? Si tur kos tabata bon, di gran manera, anto fo'i unda e maldat a bini? Fo'i unda e maldat a bini? Ta un bon pregunta awenochi, no rumannan? Amen. Pasobra bo ta bisa, Bon, Señor a crea e mundu perfecto, Adam i Eva tabata perfecto, nan tabata tin bistí cu e gloria di Dios, e angelnan tabata perfecto. Bo no ta mira eigenlijk di unda maldad por a bin. Hmm. Wel, nos ta bay wak awenochi. Rumannan por lese? Sigur no. Ok. E mandato, e lei di Dios den e hòfi di Eden. Génesis kapítulo 2, versíkulo 16. I Señor Dios a ordená e hòmber, bisando, Di tur palu di e hòfi bo mag kome libremente, ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Juist. Ke men di, Ora ku bo lesa Génesis dos dieseis, algun hende lo bisa, Pero Steven, wanta un ratu, pasobra dikon Dios ta pone un palu di konosementu di bon i malu, a, bisando hende no kome fo'i dje? Anto dikon Dios ta but'é anto, si hende no por kome, mag kome fo'i dje? Anto Dios ta pon'é na unda? Mei mei di e hòfi. Anto algun hende lo bisa, Bon, pero wanta, ta Dios, si Dios tabata sa ku hende lo kome, anto ta pakiko pon'é? De bèrdat? Pakiko buta e palu si, si, si Dios a mira delantá? Dus algun hende ta bisa awenochi, No, eigenlijk ta Dios su falta ku awe nos ta den e situashon ku nos ta aki. So Dios por a kita e palu, òf Dios por a keda sin planta e palu. Pero, Awenochi e pregunta ta bira yora, kiko e palu i dikon Dios a pone e palu? Nos ban wak. Dus, biendo bek, tur kos tabata kon ora Dios a krea? Perfekto, bunita i Perfekto. bon. Korekto, no ta tin nada ku bo por a bisa, no, esaki ta fout, ai no, e mata aki Señor a krea muchu chikí, ai no, e apelsina ei el a putri. No, tur kos tabata ta perfekto. Dus awe nochi nos ta bai saminá e Skritura, nos ta bai koba den e Skritura pa nos por bai wak e ora ei kua ta e rason dikon maldat a drenta mundu. Kua ta e rason? Ki ta e motibu? Kiko ta buta ku maldat a drenta? Kiko realmente a pasa ku e maldat, esta piká, a drenta mundu? Hermano por les'é? Kiko ta loke realmente a pasa ku e maldat, esta piká, a drenta nos mundu? Génesis kapítulo 3, versíkulo 1 te 13. Desobedensia di hende. Awor e kolebra tabata mas astuto ku tur otro bestia di sabana ku señor Dios a traha. I el a bisa e muhé, Di bèrdat Dios a bisa, Bo no mag kome di ningun palu di e hòfi? I e muhé a bisa e kolebra, Di fruta di e palunan di e hòfi nos por kome, ma di e fruta di e palu ku ta keda meimei di e hòfi, Dios a bisa, Boso no mester kome di dje, ni mishi kuné, pa boso no muri. I e kolebra a bisa e muhé, Siguramente boso lo no muri, pasobra Dios sa ku e dia ku boso kome di dje, boso wowo lo habri i boso lo ta manera Dios, konosiendo bon i malu. Ora ku e muhé a mira ku e palu tabata bon pa kuminda i ku e tabata un delisia pa bista i ku e palu tabata deseabel pa hasi hende bira sabí, el a kohe di su fruta i a kom'é. i el a duna su esposo tambe ku tabata huntu kuné i el a kome. Oké, perfekto. Danki hermana. Dus aki nos ta mira yo rei unda e kos a kuminsá realmente. El a kuminsá na un desobedensia. Dikon desobedensia? Pasobra Dios a bisa pa no kome. Pero kiko hende a hasi? Kome tòg. Laga nos bai den Génesis dos diesshete. Génesis dos diesshete. Anto nos ta bai wak kiko Dios a bisa eigenlijk. Oké. Ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Juist. Ke men Dios a duna un mandato, esaki ta Génesis tres, esun ku nos a kaba hermana lesa awoi, an promé ku esun awoi, i nos a kaba di lesa yori Génesis dos diesshete. Ke men Dios promé ku nan a kome, Dios a duna e mandato si. Bo a mir'é? Ke men di e hende, eigenlijk ora bo wak aki nan, Dios a krea hende ku algu sumamente speshal. Bo sa ke ta? E ta e libre abredrio. Derecho pa skohe. E derecho pa skohe. Liber pa skohe, si. Korekto. Ke men e hende por a skohe pa desobedesé Dios i e hende por a skohe pa obedesé Dios. Wak, ta mesun kos awe, un hende ora ta bai kasa, no ta bèrdat? E ta bai kasa, anto e ta kasa, oké, binnen gemeenschap van goederen. Oké? Dus, loke ta di mi ta di bo i loke ta di bo ta di mi. Oké? Pero tin hende ta bisa, Sí, tin hende ta bisa, e, e, no, mi no ta bay hacié, pasobra si e muhé lanta loco of e homber lanta loco, anto yora nos tin bay parti nos biennan, nos tin cu bende nos cas, dus mihó mi casa buiten gemeenschap van goederen. Pero Dios akinan, ora nos wak akinan, Dios no a, Dios no a trae hende buiten gemeenschap, el a, el a trae cu e derecho, e pensamento cu wak e hende m'a cree liber. Mi ta stim'é, mi ta dun'é tur kos, pero mi ta dun'é e kos tambe di mas presioso ku ta kiko? Libertat. Amen. Libertat pa skohe. Ok. Ta p'esei awe, si bo puntra bo mes, ok, den e mundu di maldat aki, dikon Dios ta permití sierto kos? Dikon Dios ta laga un bòm kai na Ukraina den hospital manta tantu mucha? Dikon, dikon, dikon? Pero awe nos tin ku komprondé ku hende ta liber. No ta Dios ta bisa primi e boton pa mata pa manda e bòm. Ta e hende ta skohe pa hasié. Ok? Ta e hende ta disidí ken e ta obedesé. Alright, biniendo bèk. Dus akinanan Adam, sorry, Eva, konsekuentemente Adam tambe, a disidí di desobedesé Dios. Alright, ban sigui. Dus e ta bisa e ora ei, mouse, ya. Dus e ora ei ta sigui, herman. E ora ei wowo di nan tur dos a habri, i nan tabata sa ku nan tabata sunú. Anto nan nan a kose blachi di figo pega na otro i a traha lanterna pa nan mes. I nan tabata tende e zonido di Señor Dios kanando den e hòfi den aire fresku di dia. I e hòmber i su esposa a skonde pa e presensia di Señor Dios meimei di e palunan di e hòfi. E ora ei Señor Dios a yama e hòmber i a bis'é, Unda bo ta? I e hòmber a bisa, Mi a tende e zonido di bo den e hòfi i mi tabata tin miedu, pasobra mi tabata sunú. P'esei mi a skonde. I el a bisa, Ta ken a bisa bo ku bo tabata sunú? Bo a kome di e palu ku mi a ordená bo pa no kome di dje? I e hòmber a bisa, E muhé ku bo a duna pa ta huntu ku mi, ta e a duna mi for di e palu, i mi a kome. E ora ei Señor Dios a bisa e muhé, Ta kiko e kos aki ta ku bo a hasi? I e muhé a bisa, E kolebra a gaña mi, i mi a kome. Yes. Ok. Dus aki nos ta mira rumannan e ora ei e konsekuensia ku ta bini mesora ku hende desobedesé Dios. Amen. Dios no ta e autor di piká. Dios no ta e autor di maldat. No ta Dios ta buta ku e mundu ta manera e ta, pasobra el a kre'é perfekto. Pero el a duna hende libertat i hende den nan libertat a skohe pa desobedesé Dios. Ok, Amen. awor, desobedensia di, di Dios ta trese kiko? Separashon. Laga nos lese den Isaías 59. Ban wak Isaías 59 i nos ta bin mira awe ku desobedensia, ku ta maldat, ku ta piká, ta trese separashon. Mi tambe kue Isaías 59, versíkulo 2. Ma boso inikidatnan a kousa separashon entre boso i boso Dios, i boso pikánan a hasi ku su kara a keda skondí pa boso, asina ku e no ta tende. Juist. Pasobra ora bo resa versíkulo unu, bo a keda bisa, Mira, e man di Señor no ta kòrtiku, ku e no por salba. A mir'é? E ta bisa, Tampoko su orea no ta surdu, ku e no por tende. Ke men den otro palabra, Dios por yuda kada un di nos. Pero, ta parse ku Dios su man ta kòrtiku pa e yuda nos. Ta parse. Ok? Pero, tin ora bo ta hasi orashon bisa, Dikon Señor no ta skucha mi orashon? Ta parse ku Señor ta siegu. Pero e ta bisa bo akinan, den versíkulo un, Tampoko su orea no ta surdu ke no por tende. Ke men e ora ta kiko ta e problema? Ta Dios òf ta nos? Ta mira? Esei ta bira e pregunta. Kiko ta e problema di e mundu aki? Dios òf nos? Pasobra e mundu a wòrdu kreá perfekto, tòg? Anto e ora e problema ta e ora ei ta hende. Bisa bo den vers 2 ku hermana lesa hoy, ku ta nos pikánan ta separá nos for di Dios. Amen. Ta mir'é? Dus ta esei ta pone ku maldat a devorá tera. Si mi ta erá, ta tin un versíkulo, mi ta kòrda si ta Isaías 24 e ta ta. Um, kier sa ku sí, pero e ta mustra bo ku e, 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 si piká a buta, sí, laat ons kue, Isaías 24 mes e ta, i e versíkulo um, 5 pa mas, no, no, laat ons kue, 4 i 5. Tera ta lamentá i ta marchitá, mundu ta padesé i ta marchitá, e orguyosonan di e pueblo di tera ta padesé. Tera tambe ta wòrdu kontaminá dor di su habitantenan, pasobra nan a transgresá e leinan i a violá statutonan, a kibra e aliansa eterno. Oké, want ora atu ke men hende a sigui hasi akto di desobedensia. Mire, no ta Adam, ora ku Adam i Eva, mihó bisa Dios a pone mas peso riba Adam, òf mihó bisa Dios a pone e, e, e la, sí, ke men Adam tabata e kabes, ta p'esei Dios a atendé mas fuerte ku Adam. Ok, so e mester a sa mas mihó di no kai den e trampa. Beibel ta bisa bo, Adam no a wòrdu gañá, Adam a skohe pa e desobedesé Dios. E wòrdu gañá. Pero awor, kiko a pasa awor den versíkulo seis, hermano? Ki ta e rason? Kiko a bin komo konsekuensia di desobedensia riba e mundu perfekto ku Dios a krea aki? P'esei un maldishon ta devorá tera, i esnan ku ta biba den dje ta keda kulpabel. P'esei e habitantenan di tera a wòrdu kimá i poko hende a keda. Ok, nos a mir'é, dus e tera a risibí un maldishon. Dikon? Pasobra e hende a desobedesé Dios. Bo a mira e kos? Ok, awor, e pregunta ta bolbe bin bèk, dikon Dios a pone e palu den e hòfi sabiendo ku hende lo kome fo'i dje? I awe e mundu ta maldishoná. Ok, ok, nos ta bai yori Isai, ah, sorry, Salmo, Salmo 9, versículo 7, si mi entera, lei wak. Salmo 7, sorry, Salmo 19, versículo 7. Ora bon, e angelnan a wòrdu kreá perfekto. E wòrdu kreá perfekto, e mundu a wòrdu kreá perfekto. Kiko mas ta perfekto? E lei di Señor ta perfekto, e ta restourá alma, e testimonio di Señor ta fiel, e ta hasi hende simpel bira sabí. Bunita, e ta hasi e hende, nos a desea hoy Salmo, nos ta kòrda atrobe, Salmo 119 versíkulo 130, e ta bisa, e habrimentu di bo palabra ta iluminá i e ta hasi e simpelnan bira sabí. Amen. E lei di Dios, ku eigentlik e palu di konosementu di bon i malu, e ta representá e mandamentunan di Dios, e lei di Dios. Amen. Mire, ta p'esei Dios no por a keda sin pone palu. Dios no por a kita e palu, pasobra e palu ta representá su lei perfekto. A mire? Amen. Amen. Ta perfekto, hende wòrdu kreá perfekto, angelnan a wòrdu kreá perfekto, i muchu mas ainda e lei di Señor ta perfekto. Dikon? Pasobra e lei di Señor ta su karakter. Dus kitando e di e palu di konosementu di bon i malu ta nifiká kita e karakter di Dios. P'esei no por, pasobra Dios no ta kambia. Nos ta haña esei tambe den e buki di Hebreos, mi tera, oh no, Santiago, Santiago 17. Laga nos wak aki rápidamente. Mi a sinti e riba screen. Tin e riba screen, yori, no, no a skueta. Santiago 1. Nos ta wak. So far so good, e ta komprendibel te hende, rumannan? Sí, ta bon. Ok, ok, tremendo. Santiago, la mi tambe bai Santiago kinan aki. Ok, vamos wak. Sí, Santiago 1 17. E ta bisa, Tur bon regalo i tur don perfekto ta for di ariba, i ta baha bin for di e Tata di e lusnan, serka kende no tin variacion ni sombra di cambio. Juist. Ke men Dios no por cambia. P'esei Dios no por a kita e palu di conocimento di bon i malu tampoco. Wak, e prueba di amor ta obedencia. Ta mir'é? Dus Amen. palu mester t'ei, pasobra ora bon, Dios a crea hende liber, ok, sernan liber, el a crea nos pasobra e stima nos, ora bon, ta un Dios di amor Dios ta, un Juan capítulo 4 versículo 8 ta bisa nos, Dios ta amor. Ta p'esei e no por crea un ser humano cu no tin, el a crea un ser humano cu tambe tin amor den dje. Of su amor den dje, mihó bisa. Ta mir'é? Anto e ora e amor di Dios ta liber. P'esei Beibel ta bisa bo Dios a yama nos pa libertat, no pa libertinahe, sino pa libertat. Anto e libertat ei nos tin den Cristo Hesus awe, i Adam i Eva fo'i dje tempu ei, pero e libertat ei no ta duna nos sí pa nos por hasi loke ta kontrali di Dios su boluntat. Ta mir'é? Amen. Pues el a Amen. bisa no kome. Anto e ser humano no mester a kome. Ta mir'é? Anita. Sí. Ban wak awo. Dus separashon, mort, piká, desobedensia, a trese separashon. Nos a lese Isaías 59, versíkulo 2, el a trese morto. Beibel ta bisa bo e pago di piká ta kiko? Morto. Morto. Juist. El a trese dolor. Sufrimentu, trabou duru, ah, intensidat. El a trese tambe kiko? Ku e hende muhé ora ku e haña yu, e ta trese yu na mundu, e Ku ta doló. Ku doló. Ke men eigenlijk tur esakinan a bin komo konsekuensia di piká, Piká. Desobedensia. Pero kiko Beibel ta bisa nos, hermano? Romanos 5, 12. P'esei, meskos ku dor di un hende piká a drenta den mundu i morto dor di piká, i asina morto a pasa pa tur hende, pasobra tur a peka. Juist. Nan mir'é? Dus, morto, òf piká a drenta den mundu i morto dor di piká, i el a pasa pa tur. P'esei awe, sea ku nos ta kere òf no kere, nos ta kere den Wak, no importa kiko hende ta kere awe, morto ta pa tur hende. Amen. Yo bisa asin ki morto por alcansa nos tur, si Jesus no bini ainda. Nos tur tin, tin ku bai den tera, bo'i tera. Ok, esei ta e, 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 e consecuencia di desobedencia, pica. Ok, kiko mas? Romanos 6, 23. Pasobra e pago di pica ta morto. Juist. Pago di piká ta morto. Men dor di peka, morto a drenta. Ok, dus Adam i Eva, nan a muri toch? Nan tei, nan bai shelu ta. Ah, nan ta sperando resurekshon sí, pero e punto ta ku nan a muri sí. A mira e Beibel ta bisa bo Adam a biba te ku un tantu aña, despues el a muri. Eigenlijk Dios no a krea hende pa muri. Dios a krea hende ku eternidat den nan kurason. Hende no mester muri eigenlijk. Pero, di un banda, lain pone asinki, den e amor di Dios, Dios a laga ku hende lo muri. E ta mustra, bo ta bisa, pero dikon? Pero e ta amor. Dikon? Pasobra wak, imaginá bo awenochi, mi ruman, ku bo tin un, laat nos yam'é un, un malesa kruel, nos kue asina, un malesa, bo ta siegu, bo ta, bo ta, laat nos bisa ta bo wowonan so ta move, úniko kos ku bo move na bo, bo tin gana di biba eternidat asina? No. No, bo ta bisa, Señor, tuma mi numa. Pero bo sa si ku si bo konfia den Dios, Si bo muri den Cristo Jesus, lo e lanta bo si. Anto, ora e lanta bo, con e lo lanta bo? Ban cu mi den Revelacion 22. 22 no. Revelacion 20. Uh, 21, sorry. Ban Revelacion 21 y e versículo 4. Ban wak kico Dios ta bisa. I e lo seka tur lágrima kita for di nan wowo, i lo no tin morto mas. Lo no tin lamento mas, ni yoramentu, ni doló, e promé kosnan a pasa. Juist, bo sa ki ta bunita? Ku Dios ta preparando e mundu aki. P'esei nos ta den e Bijbel study aki awenochi. Pa Dios prepara ami, ha? Pa Dios prepara abo, pa Dios prepara nos. Awe pasobra Dios tin un promesa pa nos. I su Amen. promesa ta wak, pago di piká ta morto. Sí, el a pasa pa tur. Romanos sinku diesdos. Ok, nos no por skap'é, pero un kos sí, si mi ta den Kristu, anto morto yega serka mi, anto yora Dios ta bisa bo, keda bo trankil, pasobra si bo muri den mi, si lo bo wòrdu resusitá. Anto ora bo wòrdu resusitá, Beibel ta bisa bo ku lo no tin morto mas. No tin doló, no tin lamento, tur kos a bira nobo. Nobo. En otro palabra, tur kos ta bira bèk perfekto manera Dios a kre'é den e tempu di Adam. A mir'é? I nan Dios ta biba nos bèk. P'esei tene duru awenochi, no laga bai na bo úniko speransa ku ta Kristu Hesus. Oke, mi no ta duna bo otro speransa. Ta Kristu ta e úniko. Laat mi prueba bo den Hechosnan kuater diesdos. Nos kue Hechosnan kuater diesdos. Anterior mi ta prueba bo ku Hesus ta e úniko. Ni, ni Buda, ni Mama Maria, ni Krishna, ni nunche kosnan ku ta wòrdu presentá, José Gregorio, etcétera, niun no tin lokual ku Hesus tin. Hechosnan kuater 12. I no tin salbashon den ningun otro, pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende, pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Perfecto, bo a mira? Dus e único i único, único, único ser ku por salba nos ta Cristo Jesus. Bo a mira? Nos P'esei mi no por presentá bo algu otro awe. Ok, dus e lei di Dios ku nos ta haña den e Palabra di Dios ta perfecto. Amen. Mire, e no por kambia. Wak, si algu ta bon awe, mi ruman, bo ta bai kambi'é? Hm? Si bo No. tayer, si, si, si bo, si bo motor di bo auto ta bon bon, bo ta kere di saka mil i piko, o 2000 i piko, abo kambi'é? Pero hende ke ta wak bo ariba, so bo ta bisa te ko ta bon bon. Pa kambia un koko ta bon. Ok, laga nos wak un rato, djis konfirmá Romanos shete 12. Ok? Um, sí, Romanos 7, 12. Ban wak ke ta bisa einanan. So, e ta menshoná ku e lei ta bon, ta p'esei no tin rason pa kambi'é. Asina anto, lei ta santu i e mandamentu ta santu i hustu i bon. Juist, pakiko kambia un koko ta bon? Ke men ta p'esei, rumannan, den perfekshon Dios a pone palu di konosementu di bon i malu. E no por a kit'é, ni en por a buta otro kos, pero e hende su des, e hende su obedensia pa medio di amor a wòrdu di tèst. A mir'é? Ok. Amen. Ok, esaki nos a kue kaba. Dus, nos a sigui. Esaki nos a kaba i les'é awor. E lei di Dios no por kambia, osea ta su karakter, e lei ta santu, hustu i bon. Bon. Ok, ke men ki nos tin awenochi, ruman? Libertat pa Pa skohe. skohe. A mir'é? Dios no ta fòrsa hende pa asept'é komo úniko Salbador, no. Dios no a fòrsa Adam i Eva pa obedes'é, no. Dios a duna hende libertat. Wak, si Dios no a pone palu di konosementu di bon i malu, anto e ora ei nan por a bisa, Wèl, Señor ta obligá nos pa sirbié. Pasobra el a kita tur kos ku mi por a skohe, anto finalmente mihó Dios a traha robòt. Ta mir'é? Pero Dios no a traha nos komo robòt, el a traha nos komo un ser ku ta liber. Ta mir'é? P'esei awe mi por bisa ma awe awe nochi mi por bisa bo sa kiko? Mi no ta bai sigui Dios mas, mi ta kla ku Dios. Ta un eskoho, pero lógikamente mi no ta bai hasié pasobra mi sa ku mi no tin nada mas di fo, ta den Cristo mi tin tur kos. Ok, pero ta un ehèmpel. Dus tur ser bibu tin libertat di skohe. Si ta bon pa nos sa awenochi ku Dios ta amor i den su amor el a trae. Ok, ban wak promé ku nos bai yega na final. Nos ta bai wak akinan ku tur ser bibu. Ban lesa den Ezekiel 28, 16 i ban wak ke ta bisa. Ezekiel 18, 16. No, 28. 28, aha, 28 versíkulo 16. Pa motibu di bo negoshamentu ekstenso bo a yena ku violensia i bo a peka. P'esei mi a tira bo for di seru di Dios komo algu profano i mi a destruí bo, o kerubin wardadó, for di meimei di e piedranan di kandela. Ok. Ta nifiká e ora ei, e ta bisa bo ku Lucifer den e kaso aki, ke el a hasi promé ku el a peka? El a negoshá. Negoshá, mhm. Ok? Su negoshamentu ekstensio. Ke men, di otro palabra, negoshá ta onderhandel. Mhm. Ok? Dus, nos bisa mesun kos ku bo ta yega si ku hende, e hende bisa bo tene ki, wak, bende mi bo, bo, bo fishidèl. Ok, anto abo ta bira bisa no, bo sa kiko si mi ta bendé, pero mi ta bendé 1000 euro. E hende ta bisa no, pero wanto no, wak, mi ta nabo, mi ta nabo, mi ta nabo 700 p'e. Bo ta bisa no, no, 700 ta mucho bou, sa, mi, mi, mi por lag'é te, te, te 875 pa bo. Bo a mira e negoshamentu. Dus e negoshamentu ta den e mente, e ta algu aktivo, e ta algu konsiente ku bo ta bezig kuné. A mire? Dus e enemigo a negoshá, el a, el a, den su mente, el a pensa e lokual ke ta bai hasi i el a hasié. A mire? Dus su desobedensia na Dios tabata algu ku e a skohe pa hasi. I nan mi ke yega. El a skohe pa peka. Ok. Génesis 2, 17. Ma di e palu di konosementu di bon i malu lo bo no kome, pasobra e dia ku bo kome di dje lo bo muri sigur. Oké, Adam tabata sa ku kome di dje ta trese morto, kome di dje ta trese separashon. Awor, ban awor e ora ei den Gene Isaías 14 13 i ban wak kiko Lucifer a hasi. Ma bo a bisa den bo kurason, Lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono mas altu ku e streanan di Dios, i lo mi sinta riba e seru di asamblea na e partinan mas retirá di nort. Lo mi subi mas haltu ku e halturanan di e nubianan, lo mi hasi mi mes meskos ku e Altísimo. Juist. Ke men ora bo wak e versnan aki ruman, bo mira e di highlight, tur kaminda di bisa bo lo mi, lo mi, lo mi. Ke men ta nifiká ta un desishon di dje. Mire, pasobra ta bisa den prinsipio, ma bo a bisa den bo kurason. Otro palabra, bo a bisa den bo mente, bo a pensa den bo mente ku lo mi. Ah, lo mi subi na shelu, lo mi hasi mi trono, lo mi sinta, lo mi kiko. Ke men ta un desishon di Lucifer e tabata ta pa peka. A mire? El a skohe pa peka. Dios a krea e angelnan ku libertat. I wak awor, Genesis 3 12. I e hòmber a bisa, E muhé ku bo a duna pa ta huntu ku mi, ta el a duna mi for di e palu i mi a kome. A mir'é? Dus e ta mesun kos ku Lucifer, lo mi, òf mi a, anto es, anto Adam tambe, i mi a kome. Dus e a skohe pa kome. No ta Dios a fors'é, no ta diabel a fors'é, no ta Eva a push'é den su boka, ta e a skohe pa hasié. Mire, dus awe, ora nos bin bèk i nos ta bisa, Okey, kon bin e mundu ta manera e ta asin'ki? Sí, e ta manera e ta asin'aki pasobra nos a desobedesé Dios. Mire, nada otro, no ta Dios su fout, ta hende. Pero bo sa ki ta dushi? Ku awe Dios ta duna hende oportunidat, anto e ta duna nos e ministerio. Esei, la mi kue tòg, la mi kue tòg. Dos Korintionan sinku diesshete. La mi kue tòg. Ya komo mi ta teki bandanan, anto mi por kue tòg. Sí, tremendo, masha bunito versículo mes. Pasobra e hende a faya, pero Dios, mira que Dios ta amoroso. Dale numa, dale numa. Ok. E ta bisa, P'esei, si un hende ta den Cristo, ta un criatura nobo e ta. E cosnan bieu a pasa caba, ata tur cos a bira nobo. Ey, dus wak, Adam a faya, awe awe aminochi, kisas ami i abo tambe faya den un ko, pero Dios a duna nos un oportunidat nobo den Cristo Jesus. Nos tin bisa wak, den bo libertat bo a faya, bo a skohe robes. Pero ami, dor ku mi stima bo, mi ta na bo un chèns. Anto p'esei el a bisa, den Cristo Jesus nos por bira un kriatura nobo. Anto 18 ta bisa, Tur e kosnan aki ta bin di Dios, kende kil a hasi rekonsiliá nos ku su mes dor di Cristo Jesus. Bo a mir'é? E ta bisa, I a duna nos e ministerio di rekonsiliashon, esta, ku Dios, wak ke bunita bo, den Cristo, tabata rekonsiliando e mundu ku su mes sin kiko? Tuma nan pikánan na kuenta. Mira un kos bunita ei. I el a enkargá nos ku e palabranan di rekonsiliashon. Tremendo! E versíkulo aki aki skibié awenochi, Dos Korintionan 5, versíkulo 17 te 19. Skibié, hasié bo vèrs di memoria. Dikon? Pasobra e ora ei lo bo mira ku wanta piká a separá mi fo'i Dios, piká a pone ku e mundu ta malu manera e ta asina aki, piká ta pone ku hende ta drenta tira trako, mata otro, gaña otro, hasi tur e kosnan malu ku otro, no ta Dios, pero Dios den su amor atrobe. ta duna hende bo solushon pa skapa di e mundu malbado aki. A mir'é? Pa rekonsiliá bèk kuné. Tremendo! Dus, awenochi, kiko ta ta piká? E ta bisa bo, No laga niun hende bisa ora ku e wòrdu tentá, Mi a wòrdu tentá dor di Dios. A mir'é? Pasobra Dios no por wòrdu tentá dor di maldat, i e mes no ta tenta niun hende. Bo a mira, e maldat no ta bin di Dios. Pero e ta bisa, kada un ta wòrdu tentá ora ku e wòrdu atraí i sedusí dor di su mes pashon. Anto ora pashon konsibí, anto e ora ei e ta duna lus na piká, i ora piká keda kumplí, manera a pasa ku Adam i Eva, e ta duna, e ta produsí morto. Ke men awe nochi nos a mira ku Dios, ok, no ta den e negoshi di maldat, no ta Dios ta pone ku e mundu ta malu asina aki, sino piká ta un misterio. E no ta un kos ku ami i abo por splik'é for unda el a bin, pasobra nunka tabata eksistí piká, nunka tabata eksistí maldat, pero ok, hende tabata liber, of ta liber kiko bai. Piká misterio no tin splikashon p'e awenochi. Ok, nos ta speed up pa nos por bai yega na final. Ok, dale no. Kiko e lei di Dios ta duna? Romano 3, versíkulo 20. Pasobra pa medio di e obranan di lei ningun hende lo no ta hustifiká den su bista, pasobra dor di lei ta bin konosementu di piká. Ok, dus Roma- lei, lei ta duna konosementu di Di piká. piká. Ora ku Adam i Eva mira e palu, nan tabata sa, ei no, esaki no. Ma mira ei, e ta duna konosementu, pero e enemigu a gaña na Eva bis'é, Tene ki, ta Dios no ke pa bo konosé. Ta Dios ta wantando, skondiendo sabiduria pa bo. Dus, si bo kome fo'i dje palu, kontrali, euri lo bo bira sabí. Bo a mir'é? Siendo ku lei ta e lei ta duna nos konosementu. Oke, sigui. Romanonan shete shete ta bisa, Kiko nos lo bisa anto? Lei ta piká? Di ningun manera! Al kontrario, lo mi no a siña konosé piká si no ta pa medio di lei, pasobra lo mi no tabata sa kiko ta kudishi si lei no a bisa no kudishá. Ke ke men wak eigenlijk e palu di konosementu di bo i malu? O mihó bisa, e lei di Dios ta pa tene nos den armonia ku Dios. Wak, na mi na bo ehèmpel. Si un hende bisa bo tende ki, Ana, wak, si bo yega trabou laat no, e koe ta pone mi rabia. Ki bo ta bai hasi pa bo no pone hende rabia? Mi ta sòru pa mi yega trempan. Juist. Pa mire, pasobra bo sa ku dia bo yega laat ke ta hasi? E ta rabia. Pasobra esei ta su karakter tòg? Ok, Sí. dus e ke pa bo sa ku e ta korekto den su ora. Anto ku m'a kibra ku su lei di su trabou. M'a kibra ku Juist. su lei. Korekto. Dus awe Dios ta duna su lei no pa nos ta esklabo den un sentido di di e e mi por hasi esaki paso kiko mi no. Dios ke pa nos komprondé ku ey e ke ta E, e, e ke ta huntu ku nos, e, e, e stima nos, e ke pa nos ta keda den su presensia, p'esei ta hasi konosí su lei, pa awe nos konosé Dios su karakter i nos por biba dushi ku nos Kreador, pasobra ei Señor a duna nos di konosé ken e ta. A mir'é? I pa nos awe por ta den armonia ku Dios. Konosé Dios su lei ta konosé su karakter, ta konosé Dios. Amen. Awo, e ta bisa e ora ei, oke, esakinan mi ta bul'é, anto mi ta bai e ora ei na e diagnóstiko. Paso, e diagnóstiko kiko e ta bisa e ora ei? Ora nos saminá Skritura i nos ta yega na e konklushon di esaki. Ke e ta bisa? Piká ta e resultado di kibramentu di lei. 1 Juan 3, versíkulo 4, Ken ku praktiká piká ta praktiká kibramentu di lei tambe, i piká ta kibramentu di lei. Juist. Ke men di awenochi nos a komprondé ku e mundu aki ta maldishoná. Debí ku hende a peka. Anto piká ta nada mas i nada ménos ku kiko? Kibramentu di lei. Dus, si nos bai Génesis un, dos diesshete, ora ku Dios a bisa no kome i e hende kome tòg, ki nan hasi? Kibra. Nan a kibra ku e lei. Di Dios, juist. I e ta trese konsekuensia pasobra ta bai kontra di loke ta bon. Kòrda bon, e lei ta santu, Hustu i bon. I bon. Si bo kibra ku e mandamentu, bo ta kibra ku loke ta bon. Bo ta kibra ku loke ta hustu, bo ta kibra ku loke ta santu. Bo ta kere por bai bo bon? No. Bo ta kere por bai nos bon? No. Mire, e ta trese separashon, e no por bai bon. Ta p'esei e salmista ta bisa, Wak, anto mi ta gusta kon e salmista ta bisa den e Salmo 119, e di, Wak, ta den bo lei mi ta meditá di dia Di dia i anochi. i anochi. A mir'é? Pasobra e salmista ke ta sigur ku e ta kanando rekto. E salmista sa ku fo pafó di e lei ta maldishon so tin. Yes. Ta doló so tin. Anto wak, pakiko pasa doló si mi por pasa bon? Pakiko kumpra doló pa mi kurpa? Wèl, p'esei mi ta meditá den bo lei di dia i anochi. Juist, i bo lei ta un bendishon pa mi, e salmista ta bisa. Wèl, laga nos lesa, e ta bisa, Den mainta, Salmo sinku, tres te ku kuater, Den mainta, o Señor, lo bo tende mi bos. Den mainta mi ta dirigí mi orashon na bo, bunita, i ta spera, pasobra abo no ta un Dios ku ta hiba gustu den maldat. Mir'é, maldat no ta biba den bo presensia. Bo a mira un salmo ei? Ke men, di otro palabra, Dios no ta hiba gustu den piká, i piká no ta biba den bo presensia. P'esei, Adam i Eva mester a sali for di e hòfi. A mir'é? Pasobra piká no por biba ei den. Pero Dios a duna nan kiko? Un solushon, i esei tabata ta e bistí di e kueru di e animal. A mir'é? E hustisia di Kristu. I danki na Hesus awe, rumannan. Amen. Kuantu di nos ta gradisí Dios awe pa e echo ku Dios ta bon? Amen. Ok? Amen. Amen, mi tambe. Ok? Uh, len wak. Ok, si, nos ta bay abri un beki pa pregunta. Anterior si tin un ruman ku no tin pre, no sa e ora ei. E ora ei nos ta, nos ta kontestá. Ok. Dus awe nochi pa nos klausurá. E ta bisa tin bes ta duru pa skucha e bèrdat. Ora bo bai segun dòkter, bo ta malu, pero bo no ke pa e dòkter bisa bo ku bo ta malu. Anto e pregunta ta pa kima bai dòkter anto? Si mi no ke skucha dòkter su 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 kontesta, e resultado di e tèst ke el a hasi. Pero dòkter tin ku bisa bo e bèrdat, aunke ta duru pa skucha, pero e tin ku bisa bo. Pasobra si e kere bisa bo, bo bo por ta e por skapa bo, pero dor di gaña bo, bo ta keda den bo situashon i ta bira mas pió i finalmente morto ta kai sin ta tin mester. Ke men dòkter awe, pa duru ke ta, e tin ku bisa su pashènt e bèrdat. I awe, kiko Dios ta bai hasi ku e problema di piká, siendo ku Dios no por kambia? Nos a resé, Santiago un dieshete, ok, i tampoko e lei no por kambia, Santiago dos dies. Pasobra pago di piká ta morto, i morto eterno, i kon Dios ta bai regla e problema di piká aki? A mir'é? I esei bo ta bai hañ'é den un otro lès ku nos ruman Argenis, kon Dios ta bai regla esaki. Stay tuned. Mi ke habri awenochi pa si tin un persona ku tin pregunta rondó di loke nos a trata, pero tene na mente ku Dios a trese un plan bunita pa awe ami i abo por tin salbashon pa nos yega tòg un dia di nobo den un mundu kaminda no tin doló, tristesa ni nada paresido, un mundu perfekto bèk manera el a krea den prinsipio. Ok, mi ke habri e oportunidat awe nochi. Si tin rumannan ta bisa, ok, m'a keda pegá un kaminda, klará mi pa mi sa ki mi tin ku, kon mi tin ku mira e asuntu. Tin ruman awe nochi tin pregunta rondó di e tema. Pariko bai bin di e chat, pero mi no por lesa bon. Ruman ta tende mi? Bon nochi, rumana. Nochi, si. Si, mi ta tin un pregunta chikitu, ya chikitu, pero um, mi tende ku uh, Ruman Steven ba bisa ku Adam ku Eva ta tin nan of ta tin keuze, nan por a kies loke ku nan por hasi. Anto, ke men Dios a pone e sistema pa nan a kies. Pero, toch ami ta pensa verder ku ora ku mi resa den Bijbel un tekst ku ta bisa e amor di Dios ta obliga mi. Kiko koki ta nifiká? Pasobra nos tin keuze, pero e amor di Dios al un alternatief ku e ta obligá nos, e ta un un kos ku ta obligá mi. Mi por pensa hopi banda ki koki, mi por bai hopi banda. Mi sa kon mi splika. A mi sa, e teksto ta bisa e amor di Dios, Pablo ta bisa, ta obligá mi. Mi ta kere ta bon pa nos kue e teksto ei. Anto nos ta laga e teksto mes bisa, ta splika su mes, no? Laga mi wak na unda e teksto ta atrobe. Dame un ratu. E amor di Dios ta obligá mi. Laga mi wak. Mi busk'é den lié. Anterior nos ta laga e teksto mes lesa su mes. Si rumannan tin e tambe por fasilitá mi. Nos ta busca, nos ta buscando. Ok, sí, sí. Sabe de carta di Pablo na ta así. 2 Corintios 5, Steven. Ok, 2 Corintios 5, kiko mas? Versículo 14 y 5 di kere ta. Sí. Ok, ya, es tremendo. E ta bisa, yo rezi, nos kue versículo 13. E ta bisa, Pasobra, sí, dale. Pasobra si nos ta loko, ta pa Dios nos ta loko. Si nos ta di sano huisio, ta pa boso nos ta di sano huisio. Pasobra e amor di Cristo ta obligá nos, yegando na e konklushon aki, ku un a muri pa tur, P'esei tur a muri, i el a muri pa tur, pa esnan ku ta biba no biba mas pa nan mes, ma pa esun ku a muri i ku a resultá pa nan motibu, a resusitá pa nan motibu. Sorry. Ok. Wak, e amor di Dios ta obligá nos. Ta imponé asina aki den, sí, a mi bek nan, sí. Dus ora nos wak tambe, e amor di Dios ke lo obligá Mike, ¿verdad? Sí, rumana, por cera mic, por favor? Thank you. Ok, ya, ma mute sí. Sí, ke men di ora nos bai bek, hermana, papiando di amor ku ta obligá nos, Nos a mira kiko e tata a hasi, tòg? E amor di dje a oblig'é ku finalmente en por a para mira nos sufri, en por a para mira e maldat dominá sin un solushon. Ke el a hasi yori pa nos? El a manda Kristu. Dus e amor di Dios, òf e amor di, sí, dus e amor di Dios ta obligá pa hasi bon. A mir'é? E amor di Dios den bo òf den mi ta pone ku, ey, mi tin ku kompartí e palabra. E no ta un, e no ta un, kon splika e ko'i? No ke ta un obligashon di di fòrsá, pero ta un un kos di amor. Impulsá, e ta impulsá bo. Esei, eigenlijk e tradushon no ta bon. Ke men e amor di Dios ta impulsá mi pa mi por hasi su boluntat. Ke men no mi loke mi mes ke mas, pero pa hasi e boluntat di Dios dor ku su spiritu ta biba den mi, anto mi no mi no sa mi no por hasi nada otro mas kual ta e bida bieu sino e bida nobo ku Cristo a pone den mi. Juist, Ta esei ke men ta e tradushon eigenlijk Zona no di otro, si si. e si. Juist, ta p'esei mi a kueda e konteksto di Juan tres dieseis, ku pasobra Dios a stima mundu asina tantu, El a duna su úniko Yu, pa ken ku kere den dje no bai pèrdí. Ta menko, ora Pablo a haña e mensahe ku el a bisa e amor di Kristu ta oblig'é, tambe el a bisa wak, Ai di mi, si mi keda sin prediká evangelio! Wak, e mensahe aki, kon mi ta hasi keda sin predik'é? E amor ku mi tin pa e rumannan e ta obligá mi prediká ku ei. Amen. E ta salba. Ke men e obligashon no mir'é den e sentido ku e ta kita bo boluntat, ta juist pasobra bo stima Cristo bo, bo ta bo ta asina namorá di Dios, bo ta prediká su palabra. Ok. Ta yuda Dios ke men no wak den e sentido di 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 ku bo no tin keuze. No, juist pasobra bo tin keuze. Awor mas Anita. Steven, de ki tekst e ta atrobe? 2 Anita, ki Korintios. tekst e ta? 2 Korintios 5:14, hermana bisa. Ah, 5:14, 2 Korintios 5:14. Dus un amor boluntario, zeg maar. Pasobra Cristo ta biba den mi, anto mi por hacié boluntario terug. Asina lo mi tin ku wak aki. Korekto, juist, juist. P'esei e forma di mas mihó pa bo midié ta riba Juan 3:16. No tabata un obligashon di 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 malu p'e tata manda e yu, pero e kòrda bon e yu mes, ora bo studi'é mas a fondo, e angelnan kier a bin na lugá di Kristu. Pero e Kristu di nan, No, ami ta bai. A mira un di amor a bai, el a buta Dios bafo i su trono pa bin muri pa nos. Ami kue pa bo tòg Filipense kapítulo 2. Bo ta mira kiko amor ta hasi. P'esei, Beibel ta bisa bo den Promé Juan 4, 8, Dios ta amor. No ta nada otro, amor e ta. Wak. Filipense 2, wak e ta bisa, versíkulo 6, e ta bisa, Kende, papiando di Hesus, ounke E, hoofdletter E, tabata eksistí den forma di Dios, no a konsiderá igualdat ku Dios algu pa tene na dje, ma ke el a hasi? Versíkulo 7, El a bandoná su mes gloria, wak awor, tumando forma di un sirbidó, el a bira un sirbidó, siendo trahá awor den semehansia di hende, dus el a baha bin bira hende, ok, i hañando su mes awor den kondishon di hende. Ora bon wak, bo tin ku mira kon e versíkulo ta kue kon Hesus ta keda baha bin abou. Na mir'é? Baha fe su trono, baha kiu kiu, bira hende, wak awor. El a humiyá su mes, no bira hende so, awor e ta humiyá su mes tambe awor, dor di bira obedesido te na morto, asta morto di un krus, ok? P'esei, Dios, esta su Tata, a hals'é te na alturanan, i awor ta bini ako, el a dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber, i awor, pa e nòmber di Hesus, ki tur rudia mester hasi? Dobla. I den shelu, di esnan ku ta den shelu, riba tera i bou di tera, i tur lenga mester konfesá ku Jesucristo ta Señor pa e gloria di Dios Tata. Ta mira un amor ei. Bahando fo'i su trono, pasa angel, nivel di angel bai bira hende, anto no kualke hende, sino un hende ku ta bai sufri i muri te bou. Amen. Así Hesus a bisa, si un pipita no kai den suelo i muri, lo e no por duna fruta. Tremendo, no? Esei ta Juan capítulo 7. Ke mi ta kere hermano lo a komprondé e asunto. Sí, sí, e ta, e ta, e ta duidelijk, hopi duidelijk. E ta bon. Awo hermano, mi kier a comparti pa esaki tambe, cual ta mas cla pa e hermana por comprende of nos tur. Caminda Pablo ta bisa, sin duda Pablo ta referi na e amor di Cristo pa e, prome cu e tabata tin e amor pa Cristo. Paso solamente e amor di Cristo por goberna adecuamente den, adecuadamente den su bida, sin embargo, tambe ta berdad cu nos amor pa Hesus ta vital, pero e amor di Cristo pa nos semper ta e factor dominante. Anto e ta stima nos pasobra nos ta stim'é pasobra e a stima nos promé. Juist, correcto, correcto. Esei ta den 1 Juan capítulo 4, 1 Juan 4. E ta bisa bo, 1 Juan 4? Sí. E ta bisa, nos ta stima boso, e a stima nos promé. Amen. Ja, wak e ta bisa den, segun e versículo 10, a mi lese, 1 Juan 4, 10, Den esaki amor ta konsistí, no ku ta nos a stima Dios, ma ku ta El a stima nos i a manda su Yu pa e pa ta e propiciacion pa nos picanan. Mira? E a stima nos promé. Ba, e amor di Cristo, p'esei Pablo bisa e ta obligá nos, e ta kontagiá nos. Loke un otro palabra pa obligá, e ta kontagiá nos ku nos awe por hasi su obra eigenlijk pa bira un sirbidó. Pasobra ta un sirbidó ku ta bira. Al final, mensahero, un sirbidó, un angel, un sirbidó. Ok. Amen. Mas pregunta? No sa ku ta tin mas pregunta. Ta tin un hermano m'a resa un kaminda. E ta bisa no ta tur kos tabata perfekto. Hermano, sí, pero ya, si e lo por klarele, lo ta bon. Sí, pasobra mi no por compro, mi no a comprende e pregunta. Ok, ante hermana mes ta papiando? No, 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 eh, loke am hermano ta bisa mi tampoco no a comprende e, e pregunta. Esei na kuminsamentu el a bisa esei, el a manda puntra, el a bisa ku no ta tur kos ta perfekto, pasobra a brother a kuminsá bisa na kuminsamentu dje lès ku nos por a bisa, bosan por bisa un kos fout ku Dios a traha? No, tur kos tabata perfekto. Anto e persona a puntra, a bisa e ora ei ku no, no ta tur kos ta perfekto. Ah, ya, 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 mi a komprende. Wèl ta basá riba esei, sí. Ok, pero ya, esei nos a spliké tambe durante dje lès kaba, ku nos a mira ku en bèrdat promé tur kos tabata perfekto, pero despues, dor ku ya hende a peka, eigenlijk a pika a kuminsá fe den shelu, Beibel ta bisa bo, ku den e kurason di Lucifer, nos a les'é tambe, i Lucifer tambe tabata un angel ku ta tin e libertat di skohe, i el a kuminsá fo'i nan. I nos no por blame Dios awenochi pa piká pa maldat. E maldat ta un misterio, nos no por splik'é, pero finalmente Dios tin un solushon pa esei. Amen. Esei nos tin kende na dje, pasobra e ta así kaba, e daño t'ei. Ki mas nos por hasi? Ta tur rond di nos. E daño t'ei, nos ta lanta mainta por ta haña un grip, ta tende un famia muri, ta da daño. Daño di piká, no por hasi nada kuné. Pero si lo loke si nos por hasi ta aseptá e regalo aki den nos kurason ku ta Cristo. Esei ta úniko. Ok, si tin mas pregunta pa nos por rond af. Te kere tu lena que te ketu que mi no tin. E les tabata kla no, hermano. E tabata hopi. E tabata tremendo no, pisina. E les tabata hopi duidelijk. Bon spliká. Danki. Mm. Hopi hopi bon. Mm. Ok, dus e awenochi mi rumannan. Dus manera mi a komprendé, E ora ei ke men di nos sabi ku Dios wak atrobe kua ta e teksto ku nos ta tin ku memorisá fo'i kabes, ya mi por sera ku un kurason trankil. Kua ta e teksto? No, hermano. Den tur e teksto mi a bisa tin un teksto. Unda Isaías? Isaías? No, no, no. No, dos Santiago. Korinte. Hey, Dos mate- Korinte. Guys, kiko Dos ma? Korinte 5, 14 ku 14. 15. No, 17 te 19. Guys, Oh, ok. Awel, awel sí. Laga nos lesa atrobe pa nos sera. Ta bisa, P'esei, si un hende ta den Cristo, ta un criatura nobo e ta. E cosnan bieu a pasa caba i ata tur cos a bira nobo. Awor, Tur e kosnan aki ta bin di Dios, kende a rekonsiliá nos, masha bunita mes, masha dushi mes, rekonsiliá nos ku su mes dor di Kristu i a duna nos e ministerio di rekonsiliashon, esta, ku Dios den Kristu tabata rekonsiliando e mundu ku su mes sin tuma nan pikánan na kuenta, i el a enkargá nos ku e palabranan, e palabra di rekonsiliashon. Ke mi awenochi, mi rumannan, si Dios ta tin ku wak ami ku bo su piká, nunka nos por skapa. Nunka nos por yega na tin bida eterno. Nunka, nunka, nunka. Steven. Sí. Kua teksto ta? 2 Korintionan 5, 17 te 19. Ok. Juist. Ke men si Dios lo a bei of Dios lo a para riba e koi, Nos tur lo ta pèrdí. Pero awe Dios ta bisa bo den aki, M'a habri un oportunidat nobo pa bo. Ok, e konan di pasado ei nos a tir'é den fondo di laman, lag'é, no wòri, no hende bai ku'é, esun ku ku'é nan e asuntu, pero ami, pa ami ku bo ei, m'a tir'é den fondo di laman. Awor mi ta bai habri un oportunidat nobo pa bo. Bo a mir'é? I esei nos tin ku gara na dje awe. No pa nos keda den e kondishon di pasado, pero awor aki pa nos biba eigenlijk e speransa di gloria aki, manera Pablo ta bis'é, i kontemplando Hesus djawe padilanti, Señor, bo a duna mi, bo ta ofresé mi un bida nobo, i mi ke gara na dje, mi ke tene na dje, mi ke laga bai. Señor, yuda mi. Pa mi bida por ta ankrá den bo ku bo ta mi baranka. Kristu e roka fiel. Ok, awor avenochi mi ke sera ku un kantika. Ok, sa si boso ta permití mi, promé ku nos hasi orashon, mi ta bai sera ku un kantika. Nos wak e pone riba screen. Aki nana nos ta bai sera ku un kantika. ku ta klòp ku e teksto i lokual ku nos a studia awenochi. Nan mi djis, boso ta mira mi screen, tòg? Sí. Ok. Sí, si boso ta mira mi screen, ta bon. Ok. Nos ta bai kanta awenochi pa nos sera. Despues nos sera ku orashon ku nos ruman Ana. Ok. Nos ta bai kanta Dushi Konsuelo den Hesus. Hesus ta nos konsuelo awe nochi. Amen. Dushi konsuelo tin den Hesus, o ki yudansa maña den dje. Tur mi pikanan El a kita. Nanse di nobo purifiká. Ta mi historia, ta mi kanshon. Alabá Hesus tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesús, tur ora bai. Lo mi somete na mi Señor. Perfectamente sigui su luz. Lo mi confia semper en Jesús. Lo mi siguié hasta Ta mi historia. Alaba Jesús, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Alaba Jesús, tur ora bai. Paz lo mi haña den su misión y le duna mi su gran protección. Lo mi será semper Te ora ku mi kontr'é aya. Ta mi historia, ta mi kansion. Alaba Hesus, tur ora bai. Ta mi historia, ta mi canción. Canción. Alaba Jesús. Duro rabai. Amen. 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 Gloria a Dios. Gloria, gloria. Amen. Amen. Awe laga nos resa ku nos ruman Ana. Aha, nos ta ban resa. Tata Santu, Tata Amor, Señor, nos ta hopi gradesido p'e les ku nos haña awe i ku nos por a mira, Señor, ku awe nos por haña pordon di nos pikanan i tambe salbashon pa medio di Kristu Hesus. Señor Hesus, nos ta gradisí bo, nos ke yama bo danki, Señor, pasobra bo a tuma nos pikanan, bo a tuma tur kos malu di nos, siendo abo nunka a peka. Pero Tata, nos ke yama bo danki pa e sakrifisio. Tata, nos ke glorifiká bo i alsá bo i nos ke pidi bo yuda nos. Nos no ke keda manera nos ta, Tata, pero nos ke pa abo laga bo Espíritu Santu baha den nos kada un na es momentunan aki i transformá nos. Señor, nos tin mester di e e poder di e Spiritu Santu pa asina i nos por haña viktoria riba piká. Tata Santu, yuda nos pa nos por obedesé bo mandamentunan, no pa nos salba, pero paso nos ta salbá, nos ta warda nan paso nos stima bo. P'esei, Tata Santu, bendishoná nos ruman Steven ku a hiba e lès aki, bendishoná su famia, i Tata Santu yud'é den tur loke su kurason ta deseá i su nesesidat. I tambe nos ta bin pa tur e rumannan tambe ku a bin vòlg lès, Señor, pa bo por konsedé nan petishon di nan orashon tambe i pa nan famianan. Señor, awor ku nos ta bai despedí for di otro, nos ta pidi bo keda ku nos, Señor. Laga pa bo presensia keda sosegá riba nos. Laga ku e angel wardadornan ku bo a pone pa nos por protehá nos kas i nos famianan for dje dardonan di enemigu. Señor, nos ta yama bo danki ku nos por a studia dushi asina aki den bo palabra i nos ta pidi bo keda ku nos i pa nos por drumi dushi pa mañana nos bai lanta adorá bo i glorifiká bo huntu ku nos rumannan. Nos ta pidi bo tur esakinan den dushi i amoroso nòmber di Hesus. Amèn i amèn. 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 Aleluya. Shon. Amèn. Gloria a Dios. Danki ruman Steven Pelez. Bonochi. Danki rumannan. Amèn. Presente. Danki ruman Steven Pelez. Danki pa orashon tambe. Amèn. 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 Doei. Nochi. Un feliz sabbat.